Ulih aku nemu siapa kita ditu keterubah iya datai ke gereja Christ Baptist Church? Uji angkat tangan kita. Ok, ditu bisi dua tiga. Ok. Pia jadi ngagai sida iya, selamat datai ke gereja Christ Baptist Church. Kami amat gaga ati lalu ngelaluka penatai kita ke gereja kami. Udah gempuru tu lagi, minta kita anang pulai dulu au laban kami ka bai kita begulai enggau kita ba upper room dian lagi au. Ok. Nyadi pagi tu aku jadi ke MC kita lalu ka madah ke kita berita ari gereja jaku gerah ari gereja. Next. Ok keterubah iya kitai bisi Christian Living Class iya nya berengkah 23 ari bulan March tu 2023 lalu siapa kita ti ka enggau Christian Living Class tu ulih register nama enggau penerang lebih dalam tau nanya enggau Pastor Olivia enggau Pastor Andy. Ok. Jadi tu amat manah untuk kitai belajar pasal pengidup sebagai orang Kristian. Ok. Christian Living Class. Pengidup sebagai orang Kristian. Seterusnya kitai bisi gempuru besampi setiap lemai hari tiga jam lapan malam ba Gereja Christ Baptist Church tu. Jadi semua bala kita diperansang datai untuk besampi. Besampi enggau kami ba ba CBC tu. Okay. Next. Udah nya kitai mega bisi house group. Jadi kitai bisi 13 iti house group. Jadi house group tu ngagai bala ti sorry sorry. Ngagai bala ti bedau bisi house group, jadi kita tau betanya ngagai bala ketuai-ketuai ba gereja. Jadi tu adalah house group enggau zone. Jadi kitai bisi beberapa zone laban Kuching tu besai. Kitai bisi house group zone El Shaddai diketuai oleh Elder Jimbai. Alu iya nama nya ukai monitor tetapi bekerjasama enggau bala ketuai ba Matang iya nya Brother Biat, Desa Wira iya nya Brother Merikan enggau BDC iya nya Brother Bongsu. Jadi kita tau betanya enggau bala ketuai tu untuk kita enggau sida iya begempuru house group. Kitai bisi mega Adonai diketuai oleh Elder Abdul. Sida iya megai nama nya area Landeh, Batu 12 enggau Batu 13. Udah nya house group zon Jireh diketuai Pastor Andy, Kota Sentosa enggau Setakan Perdana. Udah nya ba Shalom kitai bisi Shalom Batu Lapan, Batu 18 enggau Setapin Baru diketuai oleh aku empu. Udah nya Elohim diketuai oleh Pastor Philip iya bekerjasama enggau sida Uni Garden, Meredang, Samarindah enggau Kampung Pla. Jadi kita ke bedau bisi house group, kami meransang kita enggau house group tu laban ba dalam house group tu kita tu begempuru belagu munyi nyembah Tuhan lalu besama-sama kita ngemansangka pengarap pengidup rohani kita neh. Okay, next. Nya aja. Bisi agi? Okey, nadai agi ya. Jadi enggau tu aku minta kita bediri, kita ka ngepun ke gempuru kitai. Aram kitai ngangkat jari ngagai Tuhan. Haleluya Tuhan, ti dikelala kami dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan, pemanah nuan Tuhan ti dah baik kami datai ke gereja sehari tu. Kami ngasai ke chukup gaga ati laban kami nemu Tuhan, sehari tu kami deka betemu enggau nuan lalu kami ka ngangau ke hadirat nuan Tuhan. Kami ngangau ke penatai nuan. Kami ngangau ke Roh Kudus nuan laban kami amat rindu deka begempuru enggau nuan Tuhan. Oh nya meh kerinduan ati setiap kami Tuhan. Kami nemu maya kami begempuru tu Tuhan, nuan bisi madah ngagai kami, dua tiga iku kita begempuru dalam nama aku, dia aku bisi ba tengah-tengah kita. Lalu kami pechaya Tuhan, pagi ti manah tu Tuhan, nuan bisi enggau kami. Lalu kami ka ngasaika pengasih, tegu pengasih nuan Tuhan, pengerindu nuan Tuhan bekereja dalam pengidup kami. Lalu pagi tu tu Tuhan, enti bisi kami ti mai utai ti berat dalam pengidup kami, penusah dalam pengidup kami, sakit dalam pengidup kami, pemedis dalam tubuh kami, oh dalam nama nuan Tuhan Jesus, kami muru semua nya Tuhan. Dalam nama nuan Tuhan Jesus. Gerai ke kami Tuhan. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus. Beri kami Roh Kudus Nuan. Awakka kami ngasai ke Nuan bekereja dalam pengidup kami Tuhan. Oh nya meh mujizat ti ka diasai kami Tuhan. Nuan bekereja dalam pengidup kami. Lalu pagi tu Tuhan, kami nyerah ke semua pelayanan ba gereja kami Tuhan. Kami nyerah ke pastor kami Tuhan ti deka bai jaku Nuan Tuhan. Urapi iya Tuhan enggau penemu dalam Nuan Tuhan. Enggau Roh Kudus Nuan Tuhan. Awakka utai ti ka dipadah kami nya Tuhan. Oh kami dinga iya Tuhan. Kami bela mati ke jaku Nuan Tuhan. Lalu kami ngasaika jaku Nuan nya Tuhan. Bekereja dalam pengidup kami Tuhan. Ngemetulka pengidup kami Tuhan. Ngupas pengidup kami Tuhan. Oh pia mega Tuhan. Aku nyerahka ketuai puji sembah kami Tuhan. Oh iya Tuhan diurapi Nuan enggau Roh Kudus Nuan Tuhan. Bala ti bermain muzik, bala ti ngiring, bala ti backup Tuhan. Oh pagi tu Tuhan kami ngelaluka Nuan penatai Nuan Tuhan. Enggau lagu puji sembah kami Tuhan. Awakka lagu puji sembah kami nya Tuhan. Oh jadi ke persembahan pengidup kami Tuhan. Berbau wangi datai ke serega din Tuhan. Madahka pengerindu kami ngagai Nuan Tuhan. Madahka pengasih kami ngagai Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerahka Tuhan bala sida anak kami ti tamborinis mega Tuhan. Awak pelayanan sida iya Tuhan diberkat Nuan Tuhan. Lalu setiap pelayanan pagi tu Tuhan, sida Children's Church, sida ke jaga visual aid Tuhan, diurapi, diberkati Tuhan. Setiap iku kami Tuhan, ngasai ke berkat Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dimuliaka, ditinggika nama Nuan siku aja. Dalam nama Tuhan Jesus, Tuhan ti pengelepas kami, kami semua da besampi. Amen. Amen. Haleluya. Ya. Padah ngagai orang sepiak-sepiak kitai Tuhan rindu ke nuan menyadi ya. Kitai percaya Tuhan rindu ke setiap iku kitai ti datai ngagai rumah iya pagi tu. Lalu kitai percaya mega kitai bisi pengerindu ba Allah Taala. Ya, pagi tu hari ini ku rasa bahagia kitai rindu ngagai Tuhan laban kitai deka muji iya, kitai deka nyembah iya. Amen. Hari ini ku rasa bahagia dan kita cukup gaga begulai muji nyembah Tuhan. Amen. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus Tuhan Yesus bersatukan kita tanpa memandang di antara kita bergandengan tangan bergandengan tangan dalam kasih dalam satu hati berjalan dalam terang kasih Tuhan kau sahabatku kau sahabatku kau saudaraku tiada yang dapat memisahkan kita oh, oh. Kau sahabatku kau saudaraku tiada yang dapat memisahkan kita hari ini Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Amen. Tuhan Yesus bersatukan kita tanpa memandang di antara kita bergandengan tangan berganding Aram sama kita biar pakai jari kita berganding tangan oh dalam perintah Allah Taala nami ka kita oh nyadi nembiak Tuhan dinangi di Arab kaya Kau sahabatku kau saudaraku tiada yang dapat memisahkan kita oh, oh. Kau sahabatku kau saudaraku tiada yang dapat memisahkan kita sekali baru hari ini Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus. Tuhan Yesus bersatukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandingan tangan, bergandingan tangan dalam kasih, dalam satu hati berjalan. Amen. Jurang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, oh, kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Puji yang ngena nyawa terumpet, puji yang ngena ajat tuan, puji yang ngena berikan. Amen Tuhan. Puji yang ngena bebenai, puji yang ngena bebenai. Lak semua ti benyawa puji Tuhan. Haleluya. Haleluya puji ya. Haleluya puji ya. Lak semua ti benyawa puji Tuhan. Amen. Haleluya puji ya. Haleluya puji ya. Lak semua ti benyawa puji Tuhan. Puji yang ngena trompet. Puji yang ngena nyawa terompet. Puji yang ngena hajat nuan. Puji yang ngena berikan. Puji yang ngena bebenai. Puji yang ngena bebenai. Puji yang ngena bebenai. Lak semua ti benyawa puji Tuhan. Haleluya. Haleluya puji ya. Haleluya puji ya. Lak semua ti benyawa puji Tuhan. Haleluya puji ya. Haleluya puji ya. Lak semua ti benyawa puji Tuhan. Lak semua ti benyawa. Lak semua ti benyawa puji Tuhan. Lak semua ti benyawa puji Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Endang amat Tuhan. Nuan patut disembah. Nuan patut dipuji kami belama-lama ya Tuhan. Laban Nuan Raja, Nuan Tuhan, Nuan Kudus, Nuan berkuasa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih kepada manah Nuan pagi itu. Diketinggikan nama Nuan. Haleluya Jesus. Haleluya. Haleluya Tuhan. Jesus. Haleluya. Jariku diangkat. Amin Tuhan. Mulut aku muji. Ati beri terima kasih. Aku muji Tuhan. Jariku diangkat. Mulut aku muji. Ati beri terima kasih. Aku muji Tuhan. Jariku diangkat. Jariku diangkat. Jesus. Oh kami ngangkat ke jari kami Tuhan. Ngagai nuan Tuhan. Oh ngagai nuan ti bekuasa. Oh nuan bekerja pagi tu Tuhan. Oh nengah nembiak nuan lalu kami ngasaika hadirat Tuhan. Tuhan bisi di tengah-tengah kami. Oh aku muji Tuhan. Kami muji nuan Tuhan. Aku muji Tuhan Jesus. Aku muji Tuhan. Amen Tuhan. Ati penuh pengrindu. Oh, aku muji Tuhan. Aku muji Tuhan. Aku muji Tuhan. Jesus, aku muji Tuhan. Ati penuh pengrindu. Aku muji Tuhan. Jariku diangkat, jariku diangkat. Oh, mulut aku muji. Ati beri terima kasih. Aku muji Tuhan. Oh, jariku diangkat. Jariku diangkat. Jesus. Haleluya Tuhan. Muji. Ati beri terima kasih. Aku muji Tuhan. Aku muji Tuhan. Kita muji Tuhan. Aku muji Tuhan. Jesus, aku muji Tuhan. Ati penuh pengrindu. Aku muji Tuhan. Kami muji Tuhan Tuhan. Aku muji Tuhan. Jesus, Jesus, aku muji Tuhan. Ati penuh pengrindu. Aku muji Tuhan. Haleluya. Kami muji Tuhan Tuhan. Haleluya Tuhan. Nuan bisi ditu. Haleluya Tuhan. Oh. Haleluya. Haleluya. Jesus. Haleluya. Jesus. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Amen. Nuan diangkat lalu dipuji. Jesus, kami muji Nuan. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Sembah kau puji. Sembah enggau puji nuan ditinggika. Sembah enggau puji nuan ditinggika. Sembah enggau puji nuan ditinggika. Jesus Tuhan nuan meh Raja. Jesus kami muji nuan. Jesus kami muji nuan. Kami nyembah nuan ti Raja. Amen Tuhan. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji Jesus kami muji Nuan Jesus kami muji Nuan Kami nyembah Nuan ti Raja Berdiri di tengah kami Nuan diangkat lalu dipuji Sembah enggau puji Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Yesus Tuhan Nuan meh Raja Oh sembah enggau puji Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Yesus Tuhan Nuan meh Raja Oh sembah enggau puji Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Yesus Tuhan Nuan ti Raja Sembah enggau puji Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Amen Tuhan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Yesus Tuhan Nuan meh Raja Yesus Tuhan Nuan meh Raja Yesus Tuhan Nuan meh Raja Oh Jesus Jesus Raja Jesus Tuhan Belama-lamanya Kami muji Kami nyembah Raja berkuasa Haleluya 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 Tuhan Haleluya Haleluya Jesus Nuan meh Raja Nuan meh Tuhan Emmanuel. Haleluya. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan pagi tu. Nuan bisi di tengah-tengah kami. Nuan bisi ditu Tuhan. Ninga nuan ninga suara anak nuan Tuhan. Pagi tu ninga suara anak nuan Tuhan. Jesus nuan bisi enggau kami. Immanuel. Immanuel Allah Taala enggau kami. Allah Taala enggau kami belama-lama ya. Jesus terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Haleluya Tuhan. Immanuel. Immanuel. Allah Ta'ala enggau kitai. Immanuel. Amen Tuhan. Immanuel. Allah Ta'ala enggau kitai. Immanuel. Immanuel. Amen Tuhan. Immanuel. Allah Ta'ala enggau kitai. Immanuel. Immanuel. Allah Ta'ala enggau kitai. Penyaup ti padas. Penyaup ti padas Allah Ta'ala bekuasa Apai ti meruan belama iya Raja pemaik Beduduk ba pengelurus Bekuasa belama iya Immanuel Immanuel Haleluya Immanuel Allah Ta'ala Amen Tuhan Tuhan bisi enggau kami ditu Tuhan Immanuel Immanuel Allah Ta'ala enggau kitai Immanuel Immanuel Allah Ta'ala enggau kitai Ya ya Tuhan ti badas Ya penyaut ti badas Penyaut ti badas Allah Ta'ala bekuasa Apai ti meruan belama iya Raja pemaik Beduduk ba pengelurus Bekuasa belama iya Immanuel Immanuel Amen Tuhan Immanuel Allah Amen Jesus Enggau kitai Immanuel Immanuel Amen Jesus Allah Amen Tuhan Haleluya Immanuel Haleluya Immanuel Allah enggau kitai Immanuel Tuhan bisi enggau kitai ditu Tuhan bisi di tengah-tengah kitai ditu Iya ngiring kitai. Iya ngingatka kitai. Iya ngajar kitai. Oh, Iya meri penemu ngagai kitai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanas Nuan. Raja Immanuel. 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 Haleluya Haleluya Immanuel Haleluya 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 Immanuel Haleluya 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 Immanuel. Haleluya Haleluya Immanuel Haleluya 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 Immanuel Haleluya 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 Immanuel Haleluya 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 Immanuel Haleluya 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 Immanuel Immanuel ngau kami. Immanuel Immanuel ba tengah-tengah kami. Immanuel iya nya Jesus Kristus. Oh iya ti ba tengah-tengah kami ti nyadi ke tengah, ti nyadi ke pun, ti nyadi ke pugu pengidup kami. Immanuel, Jesus nama iya. Iya ti patut dimuliaka. Iya ti patut dikemesaika. Iya ti patut diketinggika. Iya ti udah ngalahka semua. Iya ti udah ngalahka semua. Oh lalu iya ti udah nyadi ke raja ari atas segala raja. Lalu meri pemenang ngagai tiap iku mensia. Oh meri pemenang, meri pengidup ti meruan. Immanuel. Immanuel. Tuhan enggau kami. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Nang amat nuan enggau kami ari diatu datai ke belama iya. Amen. Nuan sebaka kemari, sebaka saritu enggau sebaka selama-lama iya. Lalu begulai enggau nuan. Oh kami ngasaika pengerindu Apai. Nadai utai ulih magi kami, nadai utai ulih nyapat kami. Pengerindu Apai iya nya kekal belama iya. Amen. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Aram kita duduk. Kita bisi jamuan kudus pagi tu. Okay. Uh, dalam jamuan kudus. Amen. Aduh bukan lagi kau. Amen. Ya. Amen. Aku mai kita muka ngagai leka jaku Tuhan ba satu Korean. Okay, uh, ba satu Korean Bab ti ke-11. Bab satu Korin bab ti ke-11. Baris ke-23. Satu Korin bab ti ke-11. Baris ke-23. Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajal ti diberi aku ngagai kita. Malam Tuhan Jesus dijual. Iya ngambi roti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka roti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam. Ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Reti nya, ayat ke 26, genap kali kita makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madahka Pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Kita madah ke pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Pemati Tuhan ngalah ke semua kuasa pemetang. Pemati Tuhan ngalah ke semua kuasa pemati. Pemati Tuhan ngalah ke semua Sumpah, penyakit, utai ti tau nekul nanggul pengidup kitai. Ba regang, Jesus meri pemenang ngagai tiap iku kitai ti arapka Iya. Nya kebuah ba jamuan kudus, ba kitai ti arap jamuan kudus chukup balat beguna. Nama kebuah beguna? Laban kitai fokus tauka merening ngagai pemenang Jesus Kristus. Ba regang Jesus ngalahka semua. Ba hari ketiga iya angkat idup baru. Lagu kitai Emmanuel. Nama reti jaku nya? Tuhan enggau kitai. Dalam pengangkat iya, iya meri pemenang. Pemenang iya begulai enggau kitai belama iya. Utai siti dipinta Jesus, iya nya kitai mesti begempung enggau iya. Sebutlah ke jaku begempung enggau iya. Baka dan ti begempung enggau pun kayu. John 15 baka nya mega kitai begempung enggau Jesus Kristus. Jamuan Kudus kena kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan. Nya kebuah ba Regang jaku iya ti penudi andal udah abis. Udah tembu. Nama ke utai ke udah abis, nama utai ke udah tembu. Iya nya assignment iya, pengawa iya ti diasuh Apai datai ngagai dunya tu ngalahka semua kuasa pemetang. Lalu diatu, kitai ti arapka Tuhan Jesus bisi pemenang begulai enggau Iya. Pengasih Iya chukup besai diayan ngagai kitai, nya kebuah leka jaku Tuhan madah, Pengasih nya nadai utai ulih ngambi pengasih nya ari kita, nadai utai ulih nyapat pengasih nya ari kita. Pengasih Apai nengah Jesus Kristus diayanka Iya ngagai tiap iku kitai. Kitai ti arapka Tuhan. Enda arap suam-suam kuku, enda arap ngicha, enda arap enggau ati ti kakang, tang kitai arapka Tuhan Jesus baka dan ti begempung enggau pun. Baka nya mega kitai begempung enggau Allah Taala. Pengarap ti bansa nya ti ngasuh kitai enda lebu. Utai ke disampi kitai enda lebu laban Tuhan enggau kitai. Nya kebuah jamuan kudus Ba kitai ti arapka Tuhan balat beguna ngingatka penemu pengawa Tuhan. Ba malam ke penudi iya Tuhan ngambi ruti. Kita ulih meda nya ba Injil John bab ti keenam. Iya mechahka ruti nya lalu nyebut Tu tubuh aku. Ambi tu. Lalu udah nya iya ngambi ai anggur. Tu darah aku. Kena nanggam sempekat baru ambi nya. Laban lebuh kitai ngambi tubuh iya, kitai mega bekunsika pengidup iya. Lalu awakka pagi tu kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan lalu bekunsika pengangkat Jesus Kristus. Sapa ti tau ngambi jamuan kudus? Iya nya ngagai tiap iku orang ti udah nerima iya. Enti kita bedau nerima iya, anang guai dulu. Tang ngagai tiap iku ti udah nerima iya, enda milih hari ni penatai kitai. Iya. Laban enti kitai bedau nerima Tuhan Jesus, iya ukai pulai ke berekat ngagai kitai. Tang enti kitai udah nerima Tuhan Jesus nyadika Tuhan ngagai Tuhan pengidup kitai, iya nyadika berekat. Iya meri reti ti penuh. Iya nya pemati Jesus Kristus ba kayu regang ti meri pemenang ngagai kitai. Nya nya kebuah aku mayuh selalu ninga kesaksian ti bansa tu. Indah orang ti sakit lebuh sida iya nerima jamuan kudus. Ba maya sida nerima Tuhan uh, maya sida iya nerima jamuan kudus, sida iya ngasai tubuh dikerai. Nama kebuah? Laban ba maya nya sida iya merening ngagai regang regang ti alai Jesus nembuka pengawa iya ngalahka semua kuasa penyakit, kuasa pemetang, kuasa antu, nama-nama utai. Lalu diatu begulai enggau Tuhan Jesus, kitai lebih ari pemenang. Aram kitai ngambi jamuan kudus tang sebedau nya aku besampi dulu. Terima kasih Tuhan ke pemanah jaku Nuan ngingatka kami pasal penemu pengawa Nuan ba kayu regang. Ba jamuan kudus tu Tuhan Jesus, kami ngingatka nya. Kami ngingatka penemu pengawa Nuan. Berekat, berekat tiap iku kami indah lebuh kami ngambi jamuan kudus. Awakka kami ngasaika penemu pengawa Nuan. Kami ngasaika pengerindu Apai. Kami ngasaika pemanah pengidup ti kekal belama iya, ti meruan belama iya, iya ke disemayaka Tuhan Jesus. Emmanuel Tuhan enggau kami. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Aram kita ngambi seretai. Hanya kau Tuhan di hidup Kau berikan hidup yang baru Darahmu menyucikan Pulihkan hatiku Ku rasakan kaulah jalannya Engkaulah sumber pengharapan Kuasamu sanggup menyembuhkan Jiwaku pun berserah hanya kepadamu Yesus kaulah segalanya Karena salibmu ku hidup Karena salibmu ku menang Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu Karena salibmu ku hidup Karena salibmu ku menang Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu di hidupku. Amen. Jesus terima kasih kerana salib Nuan laban regang Nuan. Kami bisi pemenang. Kami bisi pengidup. Kami ngasaika pengidup ti meruan belama iya. Jesus, indah pagi tu kami ngasaika nya. Indah diatu kami ngasaika pengidup nuan nya. Berekat kami. Berekat ari minggu kami. Enggau berekat ti datai ari nuan. Awak ke leka jaku nuan pagi tu Tuhan terus nyadi ke lalau tenggau. Terus nyadi ke pemakai penghidup rohani kami ti nyadi ke pengering kami. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. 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 Tempiak nam tempiak jari ngagai Tuhan. Lalu kitai mega deka ngangau ke semua bala bala anak kitai. Okey, iya ti ngagai uh, children church sida ya. Lalu kitai ngelalu ke semua bala anak kitai. Wow. Amen. Lalu bekenya mega kitai deka ngelalu ke bala pengajar mega ya sama enggau kitu kitai rindu meda bala anak kitai Rindu macha, ninga lalu diajal. Laban tu mah tanda-tanda iya utai ti badas. Ya, anak kitai di tempa, digaga bepun ari agi biak. Okey, kita okey. Eh? Hmm. Tuhan Jesus terima kasih ke tiap iku bala anak kami. Berekat tiap iku sida iya indah lebuh sida iya ngagai Children Church. Lalu awak ke leka jaku ti diajal nya nempa ngaga ngiring minching pengidup sida iya. Lalu pengidup sida iya ngasai ke pemenang, ngasai ke pengelantang nuju ngagai berekat enggau pengidup ti belimpah iya ti udah disemaya ke nuan ngagai tiap iku orang ti arap ke nuan. Seliahka anak kami Tuhan ari utai tau nganu. Seliahka anak kami Tuhan ari bakih ti bedau nemu nuan ari cikgu ti bedau nemu nuan lebuh sida ke besekula ba sekula dini alai endul lalu awakka jari nuan terus enggau tiap iku sida iya. Berekat mega bala pengajar beri sida iya urapan ti baru penemu ti dalam kena ngiring anak kami kena ngajar tiap iku sida iya. Aku nyerahka pagi tu tiap iku sida iya ngagai jari nuan siku aja. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami udah besampi. Semua nyebut. Amin. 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 Hmm. Okay. Padah ngurus pia Tuhan kitai badas. Belama-lama iya. Amin. Tuhan kitai pemadu-madu iya badas. Lalu pemadas Tuhan Sampi aku diasai ke ulih tiap iku kitai. Amen. Uh, Pastor Philip nak ngau nak ulih ngau kitai sehari tu aku ninga iya ngagai Lubok Antu sehari nya menyadi indu iya di uh, bai ngagai hospital lalu uh, nak nemu bekeni keadaan diatu ya. So uh, nya uh, menyadi kitai Pastor Philip okay lalu ya Lalu kitai terus besampi, pemanah Tuhan terus enggau tiap iku kitai. Amen. Amen. Padah ngurus pihak Tuhan enggau nuan. Haleluya. Ngagai bala kitai di belakang ti nya sekut mimit demua ditu mayuh amai puang rawang baka baka nama nya baka Nemu te ke tachak gerama kitai. Okey. Tauka baka. Baka jagung ti enda enda abis isi nadai isi. So ngagai bala ti da belakang tau ngisi ke mua kitu au. Ya. Amen. Hmm. Amen. Okey. Pagi tu utai ke dajal ku pagi tu bejaku ke pasal uh, ulih kita nutup belakang nyin awak ke nak silau aku ya. Pintu ya. Okey. Aram kita muka ngagai satu Peter. Okey, utai ka disebut aku bejaku ke pasal kita terus merening. Terus fokus ngagai pemenang Jesus. Sebut terus merening. Jaku orang terus fokus. Ngagai siapa? Ngagai pemenang Tuhan Jesus. Nak kebetulan sehari tu kita bisi jamuan kudus. Ba jamuan kudus munyi ku aku tadi, kita ngingat ke penemu Penemu. Sebutlah ke jaku, penemu. Penemu sapa? Penemu pengawa Tuhan. Dini endur? Ba kayu regang. Amin. So nya alai kitai Kristian lebuh kitai besembiang. Kitai enda besembiang ngichak-ngichak padah enggau orang sepiak kitai tu ukai Kristian ngichak. Sebut lagi, enggau ingal lagi. Ukai Kristian ngicha. Okay. Laban Tuhan nyebut pengawa iya ba regang udah tembu. Iya ti udah ngalahka kuasa pemetang. Iya ti udah ngalahka kuasa sumpah. Iya ti udah ngalahka kuasa antu. Iya ti udah ngalahka nama-nama utai. Amin. Nya kebuah kitai mesti nemu pengamat tu. Lebuh kitai nemu pengamat tu, pengamat ngelepaska kitai. Nama kebuah? Ya, Sitan iya regau-regau kin kitu. Nang pengawa iya nya. Ba satu Peter lima ayat ke lapan. Aram kitai macha nya begulai. Okey. Aram kitai macha nya begulai. Aku tadi enda ingat meri ngagai sida ba mua, okey. Okey, kitai macha nya begulai. Satu udah temu. Ya, nyadi jiran ti badas tau. Enti bakih kita bedau, madah eh udah udah temu enda wai. Pia, okey. Okey, kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Selalu besedia, selalu bejaga. Munsuh kita Sitan bejalai kia-kia baka singa ti betegung ngiga orang ti dempa iya. Nya iya, nya pama nya dempa iya. Okay, dipakai iya. Reti jaku nya dialahka iya. Ya. Perati jaku dia. Sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau. Bisi kita lagu nya, yakin, ya kitu, madah ke tu, madah ke nya. Ha, bisi bisi lagu nya kita ni ya. Okey, pengawa sitan nya. Ya. Ya segau-segau. Baka singa ti negung ngiga orang ke dempa iya. Nya kebuah aku nyebut, leka jaku dia nyebut, ditangkan, kitai mesti bejaga. Padah ngurus piak, bejaga. Ya. Kitai mesti bejaga. Nya nya leka jaku ke dibacha kitai tadi kan? Leka jaku dia madah bejaga. Besedia. Enti kitai enda besedia, enti kitai enda bejaga, nama penyadi? Ya, nama penyadi? Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, tukuh pendiau kitai begantung ba utai ti ditemu kitai. So penemu ba leka jaku Tuhan beguna laban ti enda kitai tu nyadi ke mangsa. Nyadi ke mangsa. Ingat, ingat utai tu. Ba peperangan rohani, kitai beperang ukai ngelaban mensia tang ngelaban munsuh ti enda dipeda. Padang urus pia, munsuh ti enda dipeda. Bacha Epesus enam ayat ke 12. Dia iya nyebut, Dini ne munsuh kitai ke segau-segau nya tadi? Ya, iya di udara. Okey, iya di udara. Nama pengawa iya enggau kunchu-kunchu iya? John sepuluh sepuluh, nama pengawa iya? Enchuri, munuh, ngerusak. Nya pengawa iya. Iya segau-segau kin kitu, madah ke tu, madah ke nya. Tang nembiak Allah Taala diasuh Allah Taala, diasuh iya bejaga, besedia. Ya, bejaga, besedia. Ngagai bala soldadu nemu utai ku aku lebuh sida iya bejaga. Nama pengawa lebuh sida iya bejaga? Soldadu, nama pengawa kita lebuh kita sedar bejaga? Stand by, ready belama. Senyata dipegai, amat enda? So, kitai Kristian tu dikesema ke baka soldadu. Bejaga. Enggai ke alah serang kuasa pemetang. Sehari nya kami bisi ngagai uhh beberapa iku bala enggau bala mayuh bala raban kitai uhh ba gereja tu ngagai uhh good news sehari nya ya laban siku pastor ari uhh ari Miri bisi datai. Ya iya bisi datai lalu madahka pasal pengawa sida iya. Pengawa sida tu, dinga, pengawa sida tu, bakih tu, suba nemu Tuhan tang suam-suam kuku, padang hospia anang suam-suam kuku. Nama utai ke suam kuku ku aku? Pengarap iya agi setengah-setengah, arap ke Tuhan Jesus, agi mega arap ke jimat iya. Okay, agi mega arap ke uh, ku utai ke dipegai kenu ko ngelindung iya. Tenggi sida iya, iya nya tu. Ya, ngi sida ku aku, sida sebilik iya. Laban nya nyu dikarap ke sida iya. Nyebut bisi siti kayu dipegai iya, lalu kayu nya nemu ambi dipegai nemu ngerai kurang. Ha, legi aku deka nalam ke nya. Bakih tu, nama utai pengawa bakih tu? Nya muka pintu ngagai iya ngagai pintu ti besai agi. Ha ha, nama pintu ti besai agi nya dah. Okey. Dia iya nu aus agi ke kuasa. Nu aus agi deka deka pama agi. Dia iya nyu belajar enggau guru tu enggau guru nya. Okey. Tang utai ti tu ti ka ditekan ka aku. Dinga bakih tu enggau orang. Aku nan tulih terus terang au. Tang iya diatu masuk gerija. Inah nyadi ketuai ba gerija. Tang juluk sida iya mechahka gerija. Tang juluk sida tu attack, nyerang. Nya kebuah leka jaku nangkan kitai dia tadi, bejaga, jaga, siti da nama? Besedia. Enti kitai nya Kristian tak kerak tin aja, nyadi mangsa iya kitai. Ya, enti kitai enda nemu sapa Jesus ti kebendar. Enggi bakih tu tadi laban iya suam-suam kuku, nya kebuah iya madah bansa tu jaku iya munyi tu kesaksian iya. Orang ti rapat enggau Tuhan Jesus enda ulih attack sida iya. Tang orang ti suam-suam kuku nya enda bekaul, enda begempung enggau Tuhan Jesus, oh sida nya ti di bisi nyawang ke diri empu ba pengidup nya ti alai Tuhan enda Tuhan nya ti anu kuasa pemetang ngiga awak kena nyerang sida tu. Bakih tu tadi ya bakih tu tadi ukai iya aja indah mentua iya mega bekenya indah entua iya mentua iya numbuh ke siti gerija. Ooh orang beketu indah dalam nama tu betul-betul betul-betul jelu kampung ngena baju bedus. Jelu kampung ngena nama? Ngena baju bedus. Iya tu. Jelu kampung tengaga derempu Kristian. Tang juluk sida iya John sepuluh sepuluh. Nama John 10 tadi? Pencuri datai iya enchuri, iya munuh, iya ngerusak. Nya pengawa iya. Ya. Indah, ha ha. Ba gerija ke dipegai iya, dinga tu, sida iya besampi penyembuhan. Ya, penyembuhan. Ingat tadi iya bisi kayu. Indah iya nemu macha bentra iya. Enda nyalah-nyalah baka kitai ke prayer walk bentera tu, sida tu. Okey, lebuh macha nya iya ka claim nul nya. Ya, ka claim nul nya. Kitai prayer walk kitai claim nul nya amat enda? Aha. Okey, ka claim nul nya. Tang claim nya nuju pengerusak, ngerusak magang. Tang lebuh kitai prayer walk, kitai claim ngemai pengidup. Dua iti beza enda iya, siku nyadika pengerusak, siku meri pengidup. Kitai milih pengidup. Amin. Kitai milih pengidup. Enda pulai ngagai nya tadi. Ngagai bakih tu, diatu aktif sida tu ba gerija. Aktif. Ya, nemu jaku aktif kitai? Nemu kan? Ya. So nya kebuah ka jaku Tuhan madah enti kita enggau aku belajar hari lima. Okey, hari lima. Okey, apin lama ti ke udah aku ngajar laban dia aku bup study. Okey, ngena bup study. Ba leka jaku Tuhan ba 2 Tesalonika, okey, ba pengujung dunya macam-macam utai nyadi. Macam-macam pengerusak deka datai. Ya, indah sida iya berani orang ti disebut jaku Tuhan dia madah Jenis enggau Jamris, ya. Nama pengawa dua iku tu berani nentang Moses maya nya ba Sempekat Lama. Orang ti bansa nya indah berani deka nentang pastor, elder, leaders. Okay. Tang nama buah Roh Kudus ba kitai? Buah Roh Kudus iya nya ukai nentang tang ngempung ukai munuh tang ngidup ukai numbang ukai nebang tang niri negi ke pangan diri. Amin. Yes nya buah Roh Kudus. Ya. So pulai ngagai tu tadi, ba kitai diasuh jaku Tuhan bejimat jimat, besedia, bejaga. Amen. Laban peperangan kitai dini ukai darah enggau dagin, reti nya ukai mensia tang tang nama? Roh kena dipeda kitai di udara lalu pengawa sida tu nyerang. Ya, nyerang. Nya pengawa iya. Okay, kita beperang dinga utai tu. Kitai beperang kena ngelindung roh sereta pengidup. Ya. Kita sebut kitai beperang kena nama? Ngelindung nama? Ngelindung ngelindung roh kitai. Ngelindung pengidup kitai. Amin. Lalu nya alai senyata kitai ukai senyata ti dikena mensia ba dunya tu. Tang senyata kitai kena kitai beperang iya kena dipeda. Besampi, bepegai ba leka jaku Tuhan. Amin. Padang lu sepiak, besampi. Nya ti kena kitai bejaga-jaga. Amin. Bepegai ba pengamat leka jaku Tuhan. Nemu nama jaku Tuhan, nama reti iya. Okay, nyangka lagi kitai meda nya. Okay. Indah kitai belajar ari ari Joshua. Okay, belajar ari Joshua. Nama padah Tuhan ngagai Joshua. Okay, lebuh iya ngiring orang nembiak nembiak Tuhan ngagai menua ti udah disemayaka iya. Iya madah, Bacha bup adat siang enggau malam. Nama kebuah Tuhan ngasuh Joshua macha bup adat? Ngambika iya bisi penemu, ngambika iya bisi lalau tenggau utai ke dikena iya betenggau. Amin. Ngambika iya nemu bejaga-jaga lalu besedia. Jaku Tuhan madah enti kitai enda nemu utai. Nya kebuah ba bup Episus madah, anang baka orang ti beli, tang baka orang ti pintar. Ya, jangan seperti orang yang bebal, tetapi seperti orang yang arif. Arif leka jaku dia, iya nya diambi ari leka jaku baka judge ti arif. Judge, hakim ti arif, iya ti pandai. Ya, hakim yang arif ku sida enda enda. Amat enda. So nya diambi istilah ari nya reti nya nembiak Tuhan ti arif. Nembiak Tuhan ti pintar. Amin. Iya ti nemu bejaga, iya ti nemu nyaga diri, iya ti nemu ngelindung diri, iya ti nemu nyeliahka diri ari serang kuasa pemetang tu. Bisi orang ninga aku? Padah ngurus pia. Nyadi nembiak Tuhan ti arif. Nyadi nembiak Tuhan ti pandai. Amin. Laban ti kitai enda enda ha kitai nyadi mangsa iya. Sapa ka nyadi mangsa iya? Sapa ka nyadi upak kecalak iya? Ya, nemu upai upak kecalak ku aku? Sapa enda nemu upak kecalak? Nemu magang. Okey, upak kecalak ditacak iya. Ya, delunyau enggau ikan ikan masin salahnya dai, ikan tunu. Lalu dipakai iya. Nama penyadi? Mansa iya meh kitai dipakai iya, nah ya. So, leka jaku Tuhan dia madah nya kebuah, nya kebuah ajar Tuhan ngagai Joshua bacha bup adat nya siang enggau malam. Nya ti ulih ngasuh nuan kering sereta berani. Nya ti ngasuh nuan enda limpang ke kiba tauka ke kanan. Nya ti ngasuh nuan nuju ngagai semaya Allah Taala. Kitai beperang kena ngelindung roh sereta pengidup kitai. Dinga, Tuhan deka kitai bempu pemenang. Padah ngurus pia, Tuhan deka ke nuan bempu pemenang. Ya. Pemenang nya nang diungkup ke ngagai kitai ti arap. Padah ngurus pia, pemenang nya nang diungkup ngagai kitai ti arap. Ya. Reti nya pemenang nya nanggi kitai. Ya. Tang dalam pemenang nya bisi atul. Padah ngelu sepiak bisi atul. Ya, prinsip ti mesti dititihka kitai. Nama prinsip tadi? Tadi kitai bisi nego mimit. Okey, prinsip nya kitai nemu leka jaku Tuhan. Amin. Tadi ku nyebut macha jaku Tuhan, betul? Ya, lalu nemu iya. Lalu macha jaku Tuhan anang menafsir ke nya nitih ke peneka nuan empu. Hei, bisa orang ninga aku? Ya, anang menafsir ke nya nitih ke pemandai nuan empu. Okay. So nya kebuah kitai belajar ari pangan diri ari orang ke uh, nemu agi atau ke dulu agi nemu Tuhan. Amin. Laban lebuh kitai belajar, okay, leka jaku siti enti kitai ngambi segenteran aja lalu nya nyadika tenya kitai nya ulih kadang-kadang ulih menyeleweng. Tang leka jaku Tuhan diterangka leka jaku Tuhan. Bisa orang ninga aku? Okay, sebut leka jaku. Leka jaku Tuhan diterang ke leka jaku Tuhan. Ya, ya mesti bisi background ya, ya mesti bisi tuju ya. Okay, lalu dia kita tepeda ke pengamat ya dia. Inya ba nya kita meda ya ngau dalam lagi. Ya, ngau nya kita meda ngau dalam lagi. Amen. So, nama kebuah ku ngemai kita belajar ari bup Joshua. Okay. Kelimpah kita leka jaku tadi temu kita dia, iya nya kita mesti belajar ke leka jaku Tuhan. Okay, leka leban leka jaku Tuhan nya nya nyadi ke Tengau nyadi ke pedang kitai, sebut nyadi ke pedang, nyadi ke terabai, sebut nyadi ke terabai. Okey, leka jaku Tuhan nya uh, nyadi ke helmet kitai sebut helmet. Ngi kita Iban nan tuchun ke selapuk ko ya dia. Ya, ba bup Efesus 6, selapuk selapuk nya digaga ari kain. Okey, kain nya nemu tingkil tang helmet kena uh, latar belakang nya background nya dia maya nya bejaku pasal orang berperang. Perati ke maya soldadu berperang nama dia kena sida ya. Ketupi besi. Ndak ya? Sebut ketupi besi. Now, jaku Tuhan nyadi ke ketupi besi kita padah ngurus pihak. Jaku Tuhan nyadi ke ketupi besi. Ya. Lebuh kitai bisi ketupi besi nya, nama pengawa kuasa pemetang antu ba Epesus enam tu au. Okey, peda kia. Nama pengawa kuasa antu sida iya nimbak ke nama? Laja. Sida nimbak ke laja, dini endur endur nimbak ke laja dulu. Tu endur iya beperang dulu. Siti laja ti ti ditimbak ke iya, indah diatu enti kitai enda behati-hati. Laja tu selalu dulu ditimbak ke iya. Amat enda jaku nya. Ha. Nama nya dah? Laja nama nama laja nya? Bula. Question pengarap orang. Ya, amat enda? Ha. Dini dia terengkah tadi? Ditu endur iya. Lalu lebuh iya ditimbak ke ngagai tu, laja nya tadi, amat enda, ada begelura mia ditu dah. Nemu jaku begelura? Ada beperang iya enggau pengamat amat enda nya neh. Amat ko jaku Tuhan. Eh enda nya enda betul nya. Amat nya ko siko nyin ga, enda betul nya ko siko tu ga. Ya, enti enti iya amat nya nya udah aku ngasai ke iya. Enda mayuh aku ninga kesaksian ti nya nyadi nya beperang seduai iya. Siko ni alah lagi. Nah, pegulai enggau pengarap iya nya. Okey. So, pengamat leka jaku Tuhan, mayuh agi pengamat leka jaku Tuhan, kering agi hemet nuan. Sebut leka jaku kering agi. Hemet aku. Ya, nama-nama hemet nya tadi? Ketupi besi, nama-nama ketupi besi nya? Penyelamat. Keselamatan ku iya dia madah. Amin. Ha, reti jaku nya nadai ketupi besi tu nadai selamat. Kala meda orang ma ngena motosikal, aku sekali meda pai apai tuai situ. Puas ku ba satuk dia. Aku ketawa. Okay, nama gaga petuai nya ngena ketupi besi ngena helmet baka nya. Helmet biasa iya engkah orang ke mua ne iya. Enggau petuai tu dikalih ke iya. Aku puas amai ketawa. Tak tunsang. Hei, menyadi dalam Tuhan, anang nunsangka helmet leka jaku Tuhan ba runding nuan. Amin. Laban lebuh nuan bejalai ingat journey kitai tu ukai 100 meter tau jauh tu. Lebuh iya bejalai baka petuai nya tadi mai helmet mai motor iya. Nuan mega bejalai ba dunya tu tenti helmet nya enda diikat enggau madah teng tingkil iya. Lalu ditimbak enggau roh tadi enggau laja tadi nama penyadi? Gol iya. Nya iya nyadi ke mangsa ku aku. Ya. Amat enda? So, ingat padah ngurus pia ikat mana-mana helmet nuan. Okay. So, belajar mana-mana kitai leka jaku Tuhan. Amen. So, nya kebuah ba gereja kitai, ba gereja kitai kitai bisi atur. Ngambika kitai nanchang helmet kitai nya enggau betul. Nama atur kitai? Okey, tadi meri meri uh, iklan ba mua dia. Okey, ni pasal ini bisi dibuat belakang. Dua-dua di atas ya. Okey, anyway, tu pada aku. Dinga tu. Kebuah aku nyebut dia, laban kitai bis Atul kitai ngikat helmet tu iya nya nombor satu ingat leka jaku Tuhan tadi kitai belajar ari pun sebut belajar ari pun dikumbai Christian living ya atau ke new Christian reti nya Christian rebak baru. Nama kebuah nyebut rebak baru? Okey, uji peda kita endo ti nusu nya. Okey, nusu. Okey, manah amat nya nyadi ilustrasi aku. Ya, iya ke mit agi ari nya ka nyadi iya ti agi mit diberi kitai asi kering. Ka atau ka enggai? Enggai nyadi ne iya. Ha, enda alah telan iya. Bekenya sekali kitai orang Kristian mega. Lebuh kitai baru nyingkang, baru nerima Tuhan, kitai diajar enda nyalah menyalah baka iya ke ditusu tadi, ya, enda nusu. Sapa Tuhan? Sapa Roh Kudus? Okay, sapa Allah Apai? Tiga oknum, nama reti nya? Enti kita enda nemu, jaku orang lagi madah kita bisi tiga Tuhan. Ha, bekeni kita nyawat nya? Dini kita bisi tiga Tuhan, siku aja Tuhan kita ya, makna. Eh, kita bisi indai dah. Indai Maria, apai yang mesti siku dah mesti ga. Ha. Bekeni kita nyawat nya? Ah, belajar baru kita nemu kan. Amat nak? Ha, kuasa jaku iya, kuasa darah iya, kuasa regang. Amin. So utai ti basic. Amat enda? Kitai deka nemu. Tang udah iya besai tuai, iya da diajar kitai enggau dalam agi. Nama kebuah iya dalam agi awak ke nemu sapa iya di dalam Tuhan, kedudukan diri. Sebut kedudukan. Ya, nemu sapa kitai, kedudukan kitai. Nyadi orang Kristian, enggai ke Kristian tak duduk dia aja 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 taun tu dia, taun nyin ila, taun nyin nyin ila dia. Ya. Lalu datai ke beteluk, teluk nya enda nemu, teluk nya enda nemu netas. Nama-nama teluk nya? Teluk batuk, teluk teluk batu. Ku enda nemu. Tang Tuhan ngasuh kitai bebuah. Amat enda? Amat enda? Tang enti kitai duduk dia aja enda enda nemu kedudukan diri empu, sapa diri empu, bekeni kitai ka bebuah? Tusah. Ya. Amat enda? Amat enda? Lalu lebuh kitai ditempuh oleh penusah. Asal kitai berindik ba dunya tu, kitai ditempuh oleh penusah. Enda milih Kristian, enda milih ukai Kristian. 100% ti orang nya ngumbai diri empu nadai penusah nya bula iya. Padah ngurus pihak nya bula iya. Enda milih pastor, enda milih bishop. Enda milih iya tun, enda milih iya nama-nama. Nyangka tuan nyangka mayuh agi kini aku enda nemu. Tang kitai dituntung ulih nama? Penusah, penguji. Tang penyelai kitai enggau orang ti enda nemu Tuhan, kitai nemu sapa kitai di dalam Tuhan. Amin. Laban jaku Tuhan madah semua utai ke penguji datai ngagai mensia, okay, Tuhan enda meri kitai penguji lebih agi ari pengarap kitai. Reti leka jaku nya, Tuhan ti enggau kitai meri kitai pemenang. Amen. Sebut leka jaku meri kitai nama? Meri kitai pemenang. Ya, meri kitai pemenang. Lalu pegai semaya Tuhan tu, mayuh agi penguji, semak agi kitai ngagai Tuhan. Padah ngurus pia, semak agi. Ya. Lalu lebuh kitai semak agi ngagai Tuhan, dinga. Ari ke penguji nya nyadi ke batu penanggul nuan, penguji nya nyadi ke batu loncatan nuan. Amat enda? Amat enda? Ya. Bekeni ke? Aku selalu nyebut tu. Ya, sehari nya lebuh aku ba Thailand mega aku nyebut tu, aku selalu ngajar kita utai tu. Aku madah, bekeni ke Sendrak Mishak nemu derempu fireproof. Enda ada pakai oleh api. Lebuh ya sida di tikau ngagai api. Nama jaku nama jaku nya dah. Nama reti api dah. Utai ti pedis. Bekeni ka Daniel nemu singa nya bakih iya dah. Lebuh iya dibuai ditikau ngagai gua singa. Aku nanya nuan. Bekeni ke nuan nemu Tuhan nya manah? Nuan manah, nuan madah Tuhan aku manah. Bekeni ke nuan nemu iya manah dah? Ha? Aku nanya siti dah. Bekeni ke nuan nemu Tuhan ngerai dah? Kitai nemu Tuhan manah laban kitai ngasai ke pemanah iya. Amin. Kitai nemu Tuhan ngerai laban iya ngerai ke pengidup kitai. Kitai meda mayuh orang di saksi orang. Indah orang ngena ngena nama wheelchair mega ulih bejalai. Indah bisi jantung belubang mega ulih di gerai. Kitai meda kesaksian orang, kitai ninga kesaksian orang, kesaksian kesaksian orang. Tang enti kitai enda nemu utai tu, datai leka jaku negatif tadi, amat enda nya. Udah nya dini nuya begelora tadi? Ba runding iya. Nya ti ngasuh bakih tu enda enda ngasaika berekat. Enda ngasaika berekat. Menyadi dalam Tuhan, dinga manah-manah. Ha. Ba Joshua. Okey, ba Joshua bab ba ba Joshua nama utai ti nyadi ba ba bab Joshua. Lebuh sida iya udah sida iya beperang, nama perang ti keterubah lebuh maya nya? Iya ngalahka nama Jericho. Okey, iya ngalahka Jericho. Udah nya sida iya beperang ngelaban Ai. Ai, ai, ai. Okey. AI dia ni ya. Enti ngi kitai sepil AI, ai nya. Okey. Yang laban AI. Lalu Tuhan madah, madah ngagai iya, anang okey ba, ba Joshua tujuh. Okey, ba Joshua tujuh. Ya, Tuhan nangkan sida ya. Anang ngambi uh, dia madah anang ngambi utai. Ku macha ke kitai okay. Udah bekau sida ngalah ke AI, Achan bedosa ngelaban Tuhan, iya ngambi utai ti patut dirusak. Tuhan ringat, pengeringat Tuhan nagang iya nulung sida. So nama ti nyadi dia? Okay, utai ti nyadi sida iya ketegal dosa nya Tuhan nagang Tuhan nagang anang Anang ngambi tu. Dinga tu. Nama tu pelajar kita ba acan dia. Padah enti kita bisi anak anang meri nama iya acan. Okey. Padah dia, dosa muka pintu ngagai pengerusak. Dosa ngasuh sida ulih dialahka ulih munsuh. Dosa ngasuh orang lemi. Dosa ngasuh orang nya nadai peluang bulih pemenang. Dosa nyekat berekat datai. Ya. Nama utai ti nyadi? Orang Israel nyau dialahka ulih munsuh ketegal dosa Achan. Ya. Okey, ketegal dosa sapa? Aha. Okey. So, pada enti kita nemu derempu berdosa, Tuhan ngayan ngagai kita, Roh Kudus Tuhan ngayan ngayan, ngayan ngagai kita, nama utai patut dikerja kita? Ngemaruh ke diri lah. Amat tak? Laban sapa nadai pengelemi anyway. Kan? Berapa ikut melikat ditu diri ke jari? Nadai ya? Berapa ikut ukai melikat diri ke jari? Ya. Amen. Berapa ikut nak nemu nama utai ku aku? Okey. No, lekah jaku ditu bejaku ke pasal kitai bisi pengelemi. Tang lebuh Tuhan ngayan ke nya penyalah kitai ngemaruh ke diri ba mua Allah Taala. Dini kitai meda nya ba satu John ya. Amat enda? Ba satu John satu. Ya, lebuh kitai ngemaruh ke diri ngaku penyalah kitai nya ngagai Allah Taala, iya tau di iya tau dikarap ngampun kitai. Ya, ngampun pengidup kitai baru. Ngaku penyalah, pulai ngagai jalai ti betul baru. Kelurus, kelurus ke pejalai kitai ti bingkuk nya. Bisi orang ninga aku? Kelurus ke nama? Kelurus ke pejalai kitai ti bingkuk nya. Ya. Tu mah ajal jaku Tuhan ngagai kitai. Ya, enti kitai ngasa Roh Kudus ngayan ke penyalah ngagai kitai, ngemaruh ke diri. Ngemaruh ke diri. Tuhan ti badas, Tuhan ti badas ngampun kitai. Tang orang ke baka Achan tadi nama penyadi. Ya. Iya ti sengaja ngelaban jaku Tuhan. Iya ti sengaja betentang enggau Tuhan. Tuhan ngasuh madah anang ngambi utai nya, iya ngambi iya. Anang enchuri utai nya, iya enchuri iya. Bacha tujuh Joshua tujuh ayat 25. Nama utai enda nyadi ba Achan? Iya madah beketu, Lalu ku Joshua bejaku enggau Achan, Nama kebuah nuan ninggang kami enggau penusah ti besai tu? Sehari tu, Tuhan deka ninggang nuan enggau penusah. Apu. Ya. Semua orang Israel lalu nukuk nama Achan ngena batu. Orang Israel nukuk lalu nunu sida sebilik enggau reta tengkira sida. Balat nya enda tang ba semekat baru enda ga sampai kitai nunu nukuk orang lalu munuh orang. Ha enda ukai baka nya ajar Tuhan okay. Anang kita madah apu achan dah dah ditukuk orang ditunu. Sapa bedosa tunu kita lagi abis orang ditunu kita dah. Munyi ko leka jaku kedua iya ajal orang kedua iya. Ya ngi orang kedua iya. Enti jari orang nya enchuri tetak ko sida iya. Ninga ajal orang nya kala kita ninga ajal orang nya. Pelaba aku mayuh pinchat orang ga basa orang nya dah. Cacat amat enda. Enti mata orang nya bedosa keruk kenu ko sida iya amat enda. Pelaba aku mayuh nadai mata orang dah. Amat enda? Okay. Tu ajal ba semegat lama daripada. Tang ba semegat baru kita bejaku pasal pengasih Allah Taala. Sepadang urus pia, pengasih. Tang ukai reti nya pengasih nya grace nya grace okay pengasih grace. Tang ukai reti nya nya nyadi kelisian kena kita berdosa. Padah ngurus pia nya ukai lisin nya. Eh Tuhan kasih ke aku belama. Eh ka dosa aku nadai ngachau nya ya. Ko Tuhan madah anang nguji aku ya na ya. Padah ngurus pia anang nguji Tuhan. Enti kita nemu utai nya salah anang ngereja ya. Ngai ke nuan depangkung lagi. Padah enggai ke depangkung. Eh, chara Tuhan disiplin nur anak iya enda baka apai ba dunya tu ngambi rutan. Ya, di manchal amat di. Mm, ko apai ba dunya tu nah. Amat enda? Adul kala mai rutan ado. Ya. Ya. Okey. Mm. Tang apai kitai di serega, iya disiplin kitai ngena keadaan. Sebutlah ke jaku keadaan. Nama utai ke kumbai keadaan nya nah jaku laut nya. Nama utai nya? Iya nya utai ke ditempuh kitai. Amin. Sebut utai ke ditempuh kitai. Tadi aku nyebut jaku pasal penusah. Amat enda? Ya, utai ke ditempuh kitai. Tuhan ulih ngupas pengidup kitai nengah semua utai nya. Nya kebuah aku selalu nyebut utai munyi tu, nama-nama utai ke ditempuh kitai, kitai nanya, kitai nanya ngagai Tuhan, Tuhan, nama mesej nuan ngagai aku? Laban juluk Tuhan deka ngupas, deka ngemetul, deka ngelurus, deka ngemanah ke pengidup kitai. Enda ga jaku Tuhan madah, semua leka jaku Iya datai ari Iya, betul? Kena nama? Ngeluruska pengidup kitai ti bingkuk. Ngemanahka pengidup kitai ti jai. Ya, ngambika kitai nyadi Kristian ti badas, ngereja pengawa ti badas. Amin. Tang kitai tu ukai orang ti sempurna, kitai enda perfect. Tang dalam ke penimpang kitai nya, dalam pengurang kitai nya, Tuhan ngajar kitai lubah lubah. Ngemai kitai nya kebuah iya ngena leka jaku ngagai mulia siti ngagai mulia siti. Nya kebuah iya ngena leka jaku munyi tu, enti kitai taluk enggau utai ti mit, Tuhan deka meri kitai utai ti besai agi. Bisa ri ninga aku? Enti kitai nama tadi? Taluk ba utai ti mit, Tuhan deka meri kitai utai ti besai agi. Wow! Lalu taluk agi ga kitai ba utai ti besai, Tuhan deka nambah ke agi. Taluk agi, tambah ke agi. Iya meri kitai nitihka pengarap kitai. Amin. Nak nya jaku Tuhan? Betul enda? Ya, iya meri kitai nitihka pengarap kitai. Ingat, ingat, ingat tu, Tuhan nadai bechiping ba siku-siku orang. Padah ngurus pia, Tuhan nadai bechiping. Pengasih iya tetap sama, tetap sebaka ngagai tiap iku orang. Ka iya bansa ni, ka iya bansa ka iya bansa Cina, bansa Iban, bansa Laut, bansa Kelabit, bansa Kayan, bansa Tambi, bansa orang putih. Enda milih India, enda milih Afrika, enda milih dini alai endur. Bisi ri ninga aku? Yes. Tuhan sebaka. Ya, Tuhan sebaka. Apin lama ti ke udah aku uh, sehari nya aku meri kesaksian kami duai wai sulu aku enggau ngagai Bingkuk. Menua nya Bingkuk. Bangkok lah, Bingkuk ko kita Iban ya. Okey, menua nya na. Okey, ba Thailand. So, mayuh berapa iku orang datai ari berapa iti negara? Sepuluh negara. Okey, sepuluh iku negara. Ninga kesaksian orang nya. Wow. Lebuh kita ninga kesaksian, ya, aku meda penusah kitai ditu nadai ulih dibanding enggau sida kedua nya. Ngi kitai ditu agi honeymoon tu ba. Nemu jaku honeymoon ku aku? Haleluya, badas wow. Sarawak 60 lebih persen diatu Kristian. Haleluya. Ngi kedua iya ti enggau lebuh sida besaksi ngasuh nuan nyabak. Ya, ngasuh nuan nyebut terima kasih Tuhan ke menua Kuching. Terima kasih Tuhan ke menua Sarawak. Kedua iya enda chukup pemakai. Nah, enda chukup pemakai. Ya, besaksi siko indu ari Ukraine, kita nemu nama ti nyadi ba Ukraine. Iya mega bisi datai. Wow. Kita nyebut terima kasih Tuhan. Tang dinga. Utai ti paling badas dalam semua penusah tu. Dalam semua penusah dinga ti kita belajar ke pasal sejarah Kristian revival. Penusah nak menghimpit, uh, nak ngemit, nak ngalah ke pengarap Kristian. Ah, tu sebarau aku nyebut nya tu uh, cerita lama ba North Korea. Tu cerita lama. Kita nemu North Korea suba bisi revival. Ya, ba North ba Pyongyang. Okey, ba okey ba Puyang. Ah. Puyang. Okey, ba Korea Utara bisi revival. Tang lebuh komunis ngambil alih. Ya, lebuh komunis ngambi alih nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi, okey, ngemandak cerita ti pandai, panjai tu. Red Guard datai ngagai gereja baka kitai tu benung servis ditu, ya, benung servis. Okey, datai ngagai gereja. Lalu sida ngengkahka gambar Jesus. Ninga tu, ngengkahka nama gambar Jesus. Ku Red Guard madah, okey, ngagai sapa ka idup. Indik lalu ludah. Ngau pastor-pastor empu ngindik nya lalu ngeludah gambar Jesus. Nama ka iya ka idup. Iya ka nyelamatka diri empu. Iya ka idup, iya ka nyelamatka diri empu. Kisah bendar. Tang datai siku nembiak mit baka kita iya ngajar ba Sunday school ba uh, nama nya Children Church. Diajar pasal Jesus, rindu ke Tuhan enggau pengabis ati, rindu ke Tuhan enggau pengabis pengering, rindu ke Tuhan enggau semua utai. Ya. Anak mit tu ngambi handkerchief iya. Semua ludah orang ke dulu nyin. Ya, ya dudi agi orang disapu iya. Disapu iya. Lebuh iya nyapu nya, ukai iya nyapu ketawa. Ukai iya nyapu nyumpah orang nyin, tang iya nyapu enggau ai mata. Nama kebuah Tuhan sida nya menyangkal nuan? Nama kebuah Tuhan sida nya ngenggaika nuan? Ngemandak cerita ti panjai, kisah benar. Ya. Semua mua orang ti nyangkal Jesus, orang nya kena tembak orang mati magang. Indu anak mit tu diselamatka. Chun-chun leka jaku Tuhan madah. Enti kita deka nyelamatka pengidup diri empu, ya lenyau. Ya ulih lenyau. Amat enda? Tuhan. Ba Tuhan aja mah pengidup kitai bepanggai. Amen. Amen. Yes. Kisah benar. Baca sejarah revival nembiak Tuhan nak mati ketegal perinsa. Aku suba bisi nusui utai ti nyadi ba Singapore lebuh aku belajar din. Siku George Chen diatu udah mati. Iya diperinsa ketegal nemu Tuhan. Dijil ba rumah jil iya dasuh orang ngirau tai mensia. Semua guard enggai damping iya. Tang ba nya Ba nya ku iya madah, endur ti paling iya badas ba pengidup iya. Nama kebuah? Laban ba keadaan masa nya iya nyembah Tuhan. Iya muji Tuhan. Hadirat Tuhan datai enggau luar biasa datai ngagai pengidup iya. Menyadi tu pansut ari nya, pansut ari nya, Iya dikena Tuhan enggau luar biasa indah ngagai Eropah kin. Ya, ya udah mati apin lama ti ke udah ba a year ago. Ya, uh, taun siti nya kemari iya mati. Okay. Wow. Tu mah kitai. No pulai ngagai kitai. Ukai ka tusui ku ngagai kitai. Iya nya tu. Dalam utai ke ditempuh kitai menyadi dalam Tuhan, dalam utai ke ditempuh kitai. Anang ngasuh nya nyadi batu penekul nuan. Tang asuh nya nyadi batu loncatan nuan. Amen. Amen. Tanya Tuhan. Tuhan nama mesej nuan ngagai aku? Nama ajal nuan ngagai aku? Laban lebuh nuan ngambi leka jaku nya, nya ti nyebut nuan betumbuh lalu betumbuh belama. Nya utai ke sebut ku tadi, Tuhan meri nuan utai mit lebuh nuan taluk iya utai ti besai deka nyadi ba pengidup nuan. Aram kitai bediri. Kitai deka nyambung tu baru ba minggu ti bukai. Okey, bekeni ke kuasa pemetang nya ngena prinsip ba bup Joshua. Iya iya ngenataika pengerusak iya. Nombor satu dia ku nyebut iya iya deceive. Iya dosa tadi, dosa udah disebut, iya dosa nya ulih nyadika pengerusak. Ke nombor dua, iya nipu. Kuasa pemetang apai penipu. Kuasa pemetang apai pemula. Sitan apai pemula. Nya kebuah bejaga-jaga besedia. Bejaga-jaga besedia. Bekeni kitai bejaga-jaga temu jaku Tuhan. Kelala jaku Tuhan. Temu kedudukan kitai empu sapa kitai dalam Tuhan. Amin. Haleluya. Tuhan Jesus terima kasih ke leka jaku nuan. Terima kasih ke pemanah nuan. Awak ke pemanah nuan terus diasai ke kami. Awak ke pengasih nuan terus diasai ke kami. Jesus, tu pengidup kami. Andy, kau ke kita ini. Tu pengidup kami Tuhan Jesus. Sebagai gereja lalu pastor ba CBC. Kami deka meda eklesia raban gereja dilindung oleh Nuan. Lalu awakka kami terus bejaga-jaga. Awakka kami terus besedia. Awakka kami enda lalai, enda chuai ba pengidup kami. Tang awakka kami Tuhan Jesus amat-amat berindik ba pemenang Nuan. Nuan nemu keadaan tiap iku anak Nuan pagi tu Tuhan. Nuan nemu tiap iku sida iya. Lalu sampi aku Tuhan. Baka kesaksian Reynold tadi, Pastor Reynold. Awak ke raban gerija ditu alert belama lalu enda mudah ulih kena tipu kuasa pemetang. Awak ke sida iya bejaga-jaga lalu enda ulih mudah ditipu ulih kuasa ti nyadika pengerusak. Awakka kami terus merening ngagai Nuan ti nyadika pemenang kami. Awakka kami terus merening ngagai Nuan ti nyadika pugu pengidup kami. Jesus, Nuan ngelawa tiap iku bala raban pagi tu Tuhan. Nuan ngelawa tiap iku bala raban pagi tu. Kami duai Pastor Andy sebagai pastor ditu Tuhan. Kami combine enggau elders. Aduh enggau. Kami combine Tuhan. Iman kami, pengarap kami. Lalu kami nyebut ngagai eklesia Allah Taala. Awak ke tiap iku bala raban Tuhan. Dilindung. Dilindung. Ulih kuasa pemetang ti bejalai kin kitu. Madah ke pemula iya. Tang awak ke ba semua bala raban. Raban ti baka sedadu ti pintal besedia bejaga belama megai senyata iya nya sampi iya nya leka jaku Tuhan iya nya darah Tuhan iya nya kuasa kuasa kesaksian Jesus tu utai ti nyadi ba raban kami. Pemenang nuan Tuhan datai ngagai raban kami. Pemenang nuan. Haleluya. Maya kita berdiri tu ngagai ti kita ngasai lembu ka minta sampi. Okay, ku ngasuh bala pastor ditu, elder ditu. Okay, ulih besampi. Ngagai sapa te ka minta sampi. Kita nemu ka dan dempu, kita nemu. Okay, ngagai kita ka minta sampi datai ke mua. Diatu. Okay, datai ke mua. Amen. Yes, ada bisi agi. Haleluya. Datai ke mua ngagai bala. Okay, terus besampi ke sida. Okay. Haleluya. Bisi agi ka minta sampi datai ke mua. Okay, bye. Terus besampi. Yes, kuasa sampi elders, kuasa sampi pastors. Okay, bisi kuasa laban nya urapan ti datai ari Tuhan. Amen. Lalu ngasuh bala ketuai-ketuai okay, pelayanan ba belakang ya. Amen. Siapa agi ka minta sampi datai ke mua. Amen. Haleluya. Amen. Ingat ingat bala ketuai bala indu bala semua belakang-belakang sida ya. Haleluya. Amen. Thank you Lord. Thank you. Indah lebuh maya besampi ke sida tu enti kita asai ke ditegu ka minta sampi. Datai ke mua. Hadiratmu menyembah Tersukur di Syukur di kakimu Rasakan hadiratmu Lepaskan. Haleluya. Pagi tu dalam hadirat Tuhan, kitai ngambi peluang tu. Dalam kitai enti kitai bisi duduk begulai enggau family kitai, kitai ngambi peluang tu kitai besampi ke pangan diri sebedau kitai ngumpul pemeri kitai. Kitai duduk enggau family kitai, kitai besampi, besampi ke anak kitai, besampi ke ruang bilik kitai. Nadai salah kita ulih bepegai jari awakka Tuhan deka ngelindung kitai dalam semua utai. Ngambi awak tu, ngambi awak dua minit, lima minit tu kitai besampi ke ruang bilik kitai au lagi kita besampi. Haleluya. Kitai terus nyembah Tuhan, kitai terus nyembah Iya dalam kitai ti besampi dalam hadirat Tuhan. Apai, Tuhan meda ruang bilik kami Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus. Di dalam hadirat Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan kami ngasai ke Tuhan Jesus. Inya Tuhan Jesus. Nuan ngemenuh ke kami Tuhan Jesus. Ida aku besampi nyerah setiap ruang bilik ba ditu Tuhan jari Nuan. Awak ke Tuhan Jesus. Tuhan Immanuel aja Allah Taala mengkang enggau setiap iku kami Tuhan Jesus. Dalam pejalai kami Tuhan Jesus ti terus nuju Nuan Apai awak ka pengering Nuan, kekuatan Nuan enggau kami. Indah nama-nama Tuhan Jesus utai ditempuh kami, utai ti deka ditempuh kami ba mua Tuhan Jesus. Tuhan Nuan bisi beserta enggau kami. Terima kasih Tuhan, awakka setiap ruang bilik ba ditu Tuhan Jesus Nuan berkat, Nuan jaga, Nuan ngintu, lalu Nuan ngibun kami Tuhan Jesus. Darah Nuan deka mungkul kami. Di dalam Nuan kami deka ngasaika pengering. Di dalam Nuan kami deka ngasaika likun. Di dalam Nuan kami deka ngasaika selamat. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Di dalam hadirat Tuhan mega kitai deka nyediraka ati kitai. Kitai deka meri pemeri ti paling iya badas ngagai Tuhan kitai. Enggau tu uhh ari belakang nyin dulu uhh bala ti ari belakang deka meri pemeri dulu ke kitai. Bala ti uhh enggau kitai servis online kita ulih meri ba nombor akaun kitai ti dipapal ba skrin kitai au. Haleluya. Aku besampi ke kitai au bala bisi pulai dai empu. Allah Taala Apai kami di serega Tuhan, terima kasih Tuhan Jesus ke pemadas nuan. Terima kasih ke pemeri Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus awak ke ngena semua tu Tuhan Jesus dikena kami ngemesai, dikena kami ngeninggi negi ke perintah nuan. Indah Apai terima kasih berkat ke setiap bala menyadi ti meri lalu awak ke Tuhan Jesus berkat nuan belimpah dalam pengidup kami ba ruang bilik kami. Indah Tuhan Jesus menyerah ke pemulai kami hari endur tu mega jari nuan awak ke Tuhan Jesus Tuhan kami deka ngasai ke Tuhan Jesus kami aja hadirat nuan. terus enggau kami. Hadirat Nuan terus ngemenuhka pengidup kami. Pemulai kami rindu tu enda kusung agi tang Tuan Jesus kami dipenuh ke enggau leka jaku Nuan ti meri kami pengidup, leka jaku Nuan ti nyungkakka pengarap kami. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Uh, betemu baru kitai ba minggu ti deka datai ba servis gempuru hari minggu kitai ti deka datai. Tuhan berkat ke kitai semua. Ananda igap tabi jari enggau pangan diri au. Tuhan berkat ke kitai. Betemu baru kitai ba minggu ti deka datai.